bw'omuguzi omurubuli okubwatya Nogo sembeli kwane buna mwende te gutwara enga kiengiya no nyense kegenderete konyara ukwanera oli onyara gosira omuraibwe oyo kabero omuraibwe nse Emilio Mwai Kibaki na abana be kiskuru cy'ekisekendere gutwara results cyawe cyanyara gosoka iguriti kole rero nogo sembeli kwane buna mwende gutwara enga kiengiya aye ne amate yawe bwesense mwe yole tigabana nkwari ne asomoroberi bwe kigosori ogo cyakere wiki ritukubune liga gutakira chinsa 10 weka chinsa 10 na bira igese taseni kya Ndizi TV buna Tambe bakondo Kandemo Steven Captain 001. Nimaita manga nyate kolekana se wiki twalenge wiki agwate binte binge bya kolekana se chinsemo chiri chigosori wiki asoro gongorwa South Nyanza Kisii County Nyamira County Migori County totwara mameranyo a South Nyanza Athletics Championship asensemeri ya Kisii University asavana na basaijuna na senior category banyara kogosori totule binte binge bya kolekanire nsemeri ya Europe totwara chigosori chiri cha midweek katie binte binge biri bya kolekanire ACVT ne chigosori chinyinge biramona Olio tenderete amangana ali amenyekaine vuna gymnastics ase ensengima unyara gutarirense ya Kenya na kole andake na Kikenya igendete kweroberi ese chigosoli chia gymnastics so Olympic chira kolekana ase enseri ya England omuchio Birmingham aso mwako yo na yande agakochio kolekanire na ali team ya Manchester United nero yanyarire ko ikoru ne team ya Arsenal kolende tulikwanira mangigore ya Manchester kolende no muichano esaba teteri vuna incheve team ya Manchester United na valie semo ya Arsenal barabuna makomeye ikore team ya Chelsea ensemo ya midweek na konyara ikore team ya Manchester United asegetikie Emirates ayunga tiyari ya mange turakwanire aiga asomroberi bwe chigosori imegeta seni kya Ndizi TV nyirabune tore live ensemo ya Facebook Ndizi TV News ensemo ya YouTube Ndizi TV News na buturikere SMS enambere guraba se screen tebya ya ningo ngorunse mu kyokoru na kie team yeke nyoro kia untimu kinebere se sub county league regional ntimu kina andake na kyomurobero wo ikere korwabu sole konde rero iga ase studio ya Ndizi TV no tobwate omogeni ovene omonyangongo bwego sori ya walking race nimaite bange murana ramono kolende liyo gutara iso tale style gete uno gutara igo na bego chuka yebego sori ya walking race ama chikona rora mange mego sori ye omonyangongo asensemo ya Africa under 20 umekaine buna Dominic Ndigiti no tobata iga ase studio roche bikombe bira iga ase studio kone kibuna ubwire binte benge kurwa iga ase robali ya gusi tusangenera mange igore go sori go toka ase chosori cha Olympics chosori cha athletics atebya mange gusi ntubwatiri bagari ya go sori gose omuganoye no rorime ya go sori ye mbiyamo notinkwa na mange igore yao karibu asegeta sendi kya Ndizi TV mbiyamo naso kungarigani hitukulia lero Tojole smart sana team Kenya wonoga ega kubigitiga at least nabo ko feeling ana no mo Kenya Fanta biskali ko bite go boire ega kubigitiga by the way iskali no medengo no mo Kenya na ende nginjite ba korechecheri bikaba ko maskani singinja no mo Kenya no medengo ma Kenya utambe na wabui Majole onere Dominic Ndigiti kore na bote binkoru nsemo kieli ukonyara kurwa soro gongorwa gusi na ndakika yomanyerete walking race ye ninga nalitanga ningwa kerenya sanga mbia mono asiri tukulia lero utwikiri tukulia na matukaya nsibito aberto kuba moyo twanyara kumbira na ile tunyara cha washare mangana ichigosori aya abiriga kondeta agaiga ile tunyara kumbira nomo noyo mintoga igandemo inchi ntu na tebe ditangani inchino mugusi naende inchino mo Kenya situngusi gaiga inchino muiborwa ngolere gusi Kisii County Alimaran sub county sense location alinoka
igo bono kinde gaiga nje n'omwana bwoba gusi naende nje n'omokenya na mang'ana ya walking race kayaruete gose race walking ntebi tofauti ya race walking na walking race tabauti teyo ekiagere amang'ana ikwabere gukwana onsi gabwekaine race walk race ene race ekominyoku era minyoku gose etaru lakini race walk tabauti ya kobera ororo race walk no ogotara lakini ogotara bwange speed nabo monda gokominyoki tagwikira kulingana na speed iri okoge naende tobwate tactics chogotara walking race eyo tari ogotara busaigo ogotara speed ogotara lakini speed naende rules njiro chiganiri okobeke getingiro kwatacha kwabeke getingiro watacha kwabeke getingiro watacha ogotara tacha kwabeke getingiro igo bono ine race walking ekiagera kominyoka kuno maite ngo kominyoka njirende yonse kuri jokoreki ominyokera kin race walking ne bwate rules chiae litangani gona chagete walking race kurwe school aina alinge primary ya Nyaboroba primary school iye gotoka Marani sub county ali angina sense anona chagete ko some school ya Nyaboroba gona chagete sports cyane kindi krasinye kutira nato bwato mwalimu olengo mwedi teacher ngaki ikale to ko mwedi teacher oyigoro kunga ene ya nyona kurwali sense seitali akabaga gonsira sana akagoba gontebi igona alengo mokera kini abana ba class iti gona aleko baminyokia na baita bakungakira chinko byonte bingagendera bu menta bu najikine gura gonsegeta najina ko kana te bakai ndoche bono nyu mwalimu ga gonsegeta rende ngenge menta najina menta at least ngabaki komenta speed naende na bete ka kongana na mabero ndangir kujobisyo ngano mabera ya 30 bobu aya akaguruta tirero aikire go 40 onga mabero ntebio ntageto ogende naende obwe bali moko minyoka na barabu bali na abana ba class 8 lakini ndeto babwe yumi akaki eya alenge 2013 nkale 2013 yalenge nayo abana ali kubwa abana lero na kujindera abana bapungwire school kale ko twalenge abana ko balenge class 8 na abana bali ko bali form 4 no balenge class 8 igolere bintu bune system yo kunya kuchencha masomo ayo roje abana bono bali abake lakini kale ko balinga banene kere bono ko nyorango bobwa abalimu ko bakagokire sana mostly umwalimu narito bwato ku Bernard Nyangena ali kumbwata sana ko boko ntebinga kenda mutunte tubwe oyule mutu yao namueta ginko mueta nere ngunzira alingi kitoko genda kali toko yu musio 5 ontebi ya aengwa minyoka mono kiagera nje bono na manyite mbero nchiri chingo minyoka iko nakaminyokere 10000 walk na minyoka 10000 meters yo kuminyoka burongi na minyoka 3000 yani kire mbero no alenge eyo ndale ko gara bwega sprints Dominic anda kine maitino magano myasa no bwate bona ki transition yebete kurwa se school kwa nyol the background the basics chechi mbero se walk racing wikamona batiro so ite chi tournaments bodo chi nene na ki transition ibone bete wikerabu litangani ngwakira nyasaye ngambye mono nyasaye nabakubeka omuntu oliyo inse abo muntu orabe igoro aje koshare nabantu bande buna abantu je koshare naye mangana buna anyway inje sports yekerenanye korete kuru primary nasi nabete kingosiru nabalimu bali kwanza ngwakira umwalimu anyona mpya mono sali boniga nabete ka kulitaya lakini nasi irete kongo moyo linga gendera omoyo ulibwika kongete motivation paka ngaba kinkubwatire sports ngacha koranga abantu bange batenga wogi enga yira mwiki ikenge ndako korabo siko gekenya akonyakotenga ngotenga alibo lakini nje ngaba kinkubeka omoyo nga emereme yengo korana emia na nyasaye nakoreteki nanye manyite omwalimu naro ku misto geto leko somi tipo boys na bete ka gwa ku transfer lero timete school kya ko somi akabaga gontebi nga chimbere choko minyoka chaberi chikuira abantu isiko ndobwato mokenya kurukwa enga ki yarenge kimtai mokenya naro ruguru ku kimtai oriko minyoka walking race enga kiyo agante yo mokenya ina agenda ngumbu akagenda akaminyoka biya sana na talent temedo lakini akabaga kominyoka biya n'abakenya bakagoka igembere yetonyeranga n'imbere yego sori igo ko walking ngubwate amanufa gite igo kendera kominyoka tobasa gutiga national loda ko losa tone sama mere a national sa Kenya Athletics Kenya anda kere so bwete ne pim ya Kenya bono lyogo choro mageni PSA ya mangana ya walk racing nte tengo tebinga kuru 2012 gutira injini na bere kingo tangana national number 1 kuru school
mpaka national ninje nabete kingutangana mangana walking race Trials echicho to iguna yocha kwatangana enseme ya walking race. trials ejinji nabete kingoba kingutangana kiraze neba national Mombasa Embu Alikigali Teachers College Bondo Mahate tuabere to kominyoko Nandi Irisiari asako Kapsabet azomnyokera asako nga Chepkorel twaminyokere na Akuru Afra Stadium twaminyokere bitie binge gwetera sports yebina ninje nabete kingoba kingutangana walking race ero kina jagiri gino na baba metenga mumuro ikaroro abunto kunyara Dominic, wana maiga wana kwatore historia ngiye background ngiye samangana a walking race essence ya Kenya kwa manya kanire. Ndili tanga pe wana uline tende kwa soka nkenya ngoti we represent walking race. Kwanza ngwa kirensi yetu ya Kenya ngambia mono na athletics Kenya iyetenete emichezo ya Kenya iyi ama minyoko. Ekiagera bakaba bagonjora ase bali bonsi bitu abete to kore try twalinga abana 54 Oroje National Triangular na bete litangani kwenda triangular hii alingi Nairobi Nyayo Mwakaki 2015 nkabaki ngu qualify kogenda etimu yale kogenda kali Colombia Colombia nkochikomyoka na alingi walking race yorro lakini nkabaki ngu tikusinga injo ndabwate stakabadi part certificate chedi chia tata na mama nkabaki ngu tu nkaira na goje school ekere na atigwa ngaigwe transport ngatebuga churi ki part certificate ne chi ID orende Rere ngole. eli na alingi grasi sana na alingi grasi sana 2015 class 5. Class 5 na alingi kingo bwata kinkuru ingo jaga kusi balibande bachire barose ku passport barose ku kiregento babere tayari bairu paka chiange churo chembeke tabono yange bairu barobale tayari njikingo enda kali ngachoka na nganyori bakaba kogenda ali kali Colombia kera bagenda ali kali Colombia njeka bali bageri kangetera but 2016 nkabaki nkominyoka nkagenda alia Ukariya masakara. Kariya masakara ali nkate masani kyagere kuwa manyiringi ngenteke neke kugotiga nkabaki nkuriya masakara ayu abayibuli bane baga tukaliye part certificate ibande ebyo tukabika tayari ne parts ne kiregento ketobika tayari 2016 ne timu ekachoru yale kogenda East Africa yale ngalia Eldoret nkabaki ngochoru koba race walker ya Kenya kuwakilisha Kenya secondary schools in East Africa. Nseki mwale kwenda. Tuale kogenda ingaki in Kenya ya hosted that in East Africa. Ya ringi Eldoret ari Kipkeino Stadium. Bono gali no Kipkeino Stadium nkabaga ali kinko minyoka nkatangana na indi. Kinatangana na lina atebeti kunga chimbero nchire next year ndobwate chimbero cha world under 18 nkabaki ngote kumapema abu nona achagiti ku train kimaitenga chimbero nchire motu eri kana na achite East Africa na nyoreta mayo ego twakagurire chabati siringi sana nkabaki ngwa kuchiri wisano koboko igo mare ngwira na goje school Chabati elibu. ngabura ngakai chimbere china bachikali ko bachingiega anyway kana etuchiri kuchiri sana kana goje school nanje nabona agogete kiagere umuntu narole ko rutonde chabati yali school nyaboro ego nari kugura 5 bob echabati iko bono kimbwate emiyonguri chabati wikingima Omwanchoma leta wote kuna Dominic Ndigiti. Batenda ke gwetira chigosori echichama minyoko kigwasoire gosori ende yonsi kwanyagire gwetoma wetero moyo lyo gwatino wetoma segeti naboko bwebinte bingi birachenje obagima bwono okwomoyo ogendere gwetoma muno nawo te binyora buna Dominic Ndigiti nero bwato bunyangongo bwa Africa samangana yamkende buna walking race nero bwato bunyangongo bwa Africa na asense ngima nero nyalire ko bwa medal imekede buna bronze iyunko banamba isatu awote nero mutangani pi ensemo ya Kenya kunyara kobwa nonye medal ndo yonsi me ya walking race ko kutebyara mange buna mangana bete bona ndake bono ogosoka endege gosoka isiko ko represent East Africa West Africa litangane pina ki experience ya kukebete litangane pingwa kira NCT ya Kenya mbiyamo ni government ya sports iya ikura una umutenene liyo yore Jackson Tuwei na Barnabas Kurir chairman ya youth na Mr. Peter Ngwenyi uyore Nyanza na Evans Busiri bali bakuru Nyanza bonse abuna abo bantu ba mbwate tokoboko abwe na bayerese story yane yonsi yo mbwate tokoboko nkanyara ko henta that world under 18 iya alikuja ku host ku Kenya no ya host ku Kenya ga Kasarani
nkabaki nkoboyo mo bose bali bachoreretwe abachore bali bachoretwe bagochikuwakilisha ense ito ya Kenya. Abu 2017 nona abetiki nkominyoka epati kangwera nga train biya tuwe koche ku Patrick Njue akabaka kon train biya gantebinga neba ntu anya kubwa medo as a race walking challenge. Any race walking mberende yonse tu abere to kuira abakenya ntage tobe kemanyerio asaba bande erinde bayigurire chimbere chibamanyanga chimbere chika nabo chikubwa medo buna mbero chinde chonse buna 10,000 meters steeplechase 3,000 meters akabaka kontebinte to train nawe ngomatenga koji ya kaiga na minyokire na arosire nyibwete na arosire yatura atigana rera ntebinga menta ikiagera ko komenta nimanyeta manyana akoreteki na ari mutu ngumwakire ngambia muno kiagera na ari moyo na ende nimwakire ngambia muno na konyete akantrain muno nkabaki nkolenta that bronze a bronze medal eri yabete history ikiagera that is the first medal yabete kegocha in Africa. I'm the first person kolenta medal a bronze medal igo nkabaki nkonyega okera na ende bronze medal nere yabete ke konyigorera chinjira chinyinge tokaba paka tukairu paka State House. My first time kwenda State House red carpet igango taje red carpet iguriga ekona kumitinga no ndoje abanyasiasa abano bakanya kurwanira uburayo no babwana amana sari gagire perfume naenda agonya ku sharui mache ngora echaere gali by the way first class anona kiti kumanyanga chimbero ne chingia naende talent na beko kuikiase utaike utakiritinga noike lakini uiki kwetere talent mbake ni maite okubwana gentekenene na mane kuboli badanda ke wo sole ya walking race wo say race walking ne bato wa melio botini koba ense ya Africa tianya kubwa metro ndose se ko sole kuikanga ki Dominic Ndigiti anyarite konye buase ke kategori ya under 18 na koba namba isatura koba mutanga ni pikobwa race ye ko sekolete medal go cha Africa imende obwa meli no botindi sana andake wetere exposure kiao inse kichiri chibwato obwa meli go se background yengiya ye Chelsea chichia walk racing apart from Kenya no tugendete kwema kanyo tikango tebiga bunundu ojiga nje no mugusi na nje no mu Kenya na nje no mu Africa tikango tebinga abasongo mbaro na bago dominate amangana ya race walking asongo na abange nseki tubwate China tokatwara na Japan tokatwara na enze ku Poland tokatwara nense ku Russia tokatwara nense ku Slovakia Croatia tokatwara nense ku France na Australia nero pono okweba kabu manyendu na bakenya na intu ene ngosi emwamu lakini tali ngosi ekominyoka talent iri ya obwate kuri umubere okuyamini neso eziri urakore nerera meki ochukubwa igonga abazongu balitari nga bagotubwa busa egento bigoro bagotubwa ne training yo konyoro babwate na facility yo konyoro babwate chiri chinyinge akonyore biti birozi bono roju na gusige kisambo ntubwate gitibu no bono ekiye obusongo gege gusi stadium kigasa ine korosiku ngwakeranya sa ngambia muno ase county ito ya gusi omugabano ito James Ongwae asoko gendera nende ngusaba bakuri getieki at least nento tonyore background is to go traineri ebiti to go traineri muna Nyamira ga ntubwate getiki ya Manga Stadium ne getiki range nanga kina kingo kore speed work na bongo sabana baro banje mara goto rosi biti biri kyagere kana kwanda ngumbu ngorande biti biro siri ebinge naliyo konyora bono konyora onye ga kore pare wrong walk ogore speed work igitibu ne kyabusongo bono kyabikiru etatan kyojo kubeku etatan ndoche na kiroje ngambi yakere kijigo cross ugeti kunga kyanje runga tochiko minyoko at least ekere biti birabe norole mo performance daniego abere go korrobonika Wateravo Mr. Dominic Ndigiti omwancho moriri amekende na Dominic Ndigiti omunyango ngobwo yakosori ya race walking kuro igasiriro bali yagusi ogendete gatutebia mange igoro ya omuganoye branyalire gweto mandake chinse mo chiricha SMS nindo chaigamanye kaine buna Peter Makori kurwa sense mo ya magena ngete kobwati omurobiryo goikabuya mono sana ochega Gladys Nyanchama kurwa sense ya Oyugis ni awate abuna omurobiryo gendete gocha buya sana aigame andizi TV genda uturika SMS chiao ndomo timokomokego tukwairana twendere kwemanya mange igoro yego sole na amamireno Athletics Kenya South Nyanza akorekanie wicket na lilia sobo ime nomunyango Dominic Ndigiti aiga seketaseni kia Ndizi TV aiga no bwansubo mogusi
gwe television ya Ndizi TV nigo tugugwakira mbia muno asuko genderera guturigereria butambe bono TV ya unambeyemo yumuno bweke gusie nige gokuburia kujiakire kura asichia awards cha Communication Authority kuza awards umwaka w'ikirwibere nemero ngebere nebere rike SMS kerieta kuza na kuyituma guchia senamba eyemo isano nemo inoti eyemo urike county okurwa Kisi Gusenyamira na boigo county ndeyonsi asogo tonyora kurwa rika Ndizi TV bune television bwanchete ase kategoria free to air television station Ndizi TV obwansu ubwomugusi nigo tugendrete kogendebirengo byigoromono aya antivirus inge kabono kare ko somo bono ya ni gazeti kare ko soma ya so online ga burgerie bintu swabo sa Ndizi TV ne bintu biro Ndizi TV ya ngo mungainore tari Ndizi TV news Ndizi TV news sacha Ndizi TV news yabona digeri bone bintu aka nono chomurubiri kabisa gwicingero na papa antivirus bintu nobira Ndizi TV news ke jago na so Facebook yabango Ndizi TV news na YouTube yabo Ndizi TV news ke aye nayo mokora aye na gwatebie ke naye omwanjo ndige tukorwa bwa to honsonja soa asakoro kwa Ndizi TV news e Facebook YouTube yaito Ndizi TV news omakonyora chi program chinyinge unamangana yoboremi akoleto na Mildred chikosoria chikoleto na ndemo papa ntibera chokoleta chingero amona mangana mange igano bwanzubure bwomugusi Ndizi TV akirometo bwanzuborobi ai yakiwata basi Ndizi TV news Peak Uniforms and Sports Center nigo bakoroshia na kwaonia chianga gula chi t-shirt chia round neck collar t-shirt chi sweater chi shati chimekoni mienge ni chimekoni mitambe ebitamba byukwarwa burere ne byogotugo moito chi track suit chi pajama chokorarira imipira yenkoyo neria ya netball chi soksi chi jasi chitai chichisukuru ao na boigo nkokora bali embroidery korosya bali chisweta na boigo kobeka amaliko asichianga gose labeling nigo bagotoka asamagacho abaraka building imeyumu chukisi ejuere angine supermarket ya Shivling gosumwa kiresi mirut asenamba enoti sano na ibere noti isato kianda isano na isato isano nemo enoti Peak Uniforms and Sports Center edukeyemo asoko nyora chi uniforms chonsi nebintu byo gukorera chigosori Ndizi TV obwansu bwomugusi mbia mono asoko ndakubwatike taseni kia Ndizi TV omurubira sembeo no murubiri gwechigosori ugocha buna botambiri tukulia chuma mosi chinsa bune chiga kole tunainchende mo Steven Gose Captain 001 igese taseni kia Ndizi TV na bagoto bwate nsemo ya YouTube, Facebook Ndizi TV News ene kibina kwalikire Ndizi TV News na bugera gotoikera ase enjira yobo ikere no tulikere SMS wetera mbigura bwa SS screen tebinga yoto nyora koru onye koroma gosori na botebi alietera utugotarira osonye kubwate team yao yenko yo gose gosori enda yonsi togo ikere korwa sense meyu inyora buno mwanche muri taseni kia Ndizi TV kana no kote mu bili bwe chigosori bada kiremero belie menge sana na wetere miriro wanchita yonsi bini gobono togo koboli buna Ndizi TV onyale kwena kibuna ngo twakirode kura bunege taseni kiao na mbeyemo atije bitaseni biri via free to air kyo koranda isi toli gutumeka pesa chinde chionsi bwate simya oboni kabone nchemba ate simya neiga onyale koli kali elieta kuza oli keli eta kuza
otome gochia sama kaine buna osena mbotome sena mbere 15601 orikerie takuza se message otome se 15601 obwati buna gotebe kurwe county ya Kisii ya Nyamira sokorukoru na ukopoli kuwase your best free to air station unalekoleke taseni kia Ndizi TV kwene kibuna nkunya usukatole motu ne taseni kia unambeyemo asorongorwa gusina nonye ase ense ya Kenya muri asembe no muroberi bwechi gosole kwa tubuna butambe na inchende mo Steven na Leroiga etobwate Mr Dominic Ndigiti oyore omunyankongo bwe gosori ya walk racing kurwaiga asirira balirongo rwa Gusii andake aseuke yetuava twatwara chigosoli chia Athletics Kenya South Nyanza chia kolekana segetike ligia Kisii University ese chigosoli chia track and field events chia kolekana ali gutakira gosoli ya walk racing ya Dominic Ndigiti chigosoli chinyinge gati ya 100 meters 200 meters 800 meters mpaka 10,000 meters ensemo ya men na women junior na senior category obaranda se omuchio na iroyo motionyoyo ko represent rongorwa South Nyanza as champions chirave ya sensemeli ya Nairobi na kwari ntio robot yorwa senchira yeke boikirano twende nsemo ya kabiri studio tunalikoro sanga chi county cha Nyamira Kisii na Migori nacho chinsemo chire imeyorogongo rwa South Nyanza Leroiga niwe yale litukoli tambe asaba bwatani bechimbero ko ruchinsembe chyo abo basangirikana segeti ya Kisii University asama amerani amatindi ye chimbero twanyorera abana bakomyoka nonye turense kidogo abana mbye bakomyoka na ntwegenete na tomorrow ntonyora tokokora buyabona chimbero chia lero niko chiale chinyinge uchaka chimite mieyemo weika chimita chiri buikomi asaba subati nabamura ensemo ya senior na junior nimeona Mungu amenichalia leo nimekimbia lakini after leo tena kuna challenges mingi tunaenda Ditukolia rego na mnyoka 10,000 meters race walk nchengo kora race walking igo nero na kora ditukolia lero koiga naende naba kingo tangana ababuya se chimbero cyo niko bona babeira bachore ko rwa South Nyanza baratie mane nababuyi ko ruchinse mo chinde chia Kenya imeyama merenio a nationals arakolekana ensemo yegetigi ya Kasarani imya Nairobi Ogo saba kwa rurubona asorogongo rwa Gusii kobeko mukiase chigosoli che chimbero ligo ikere birengo bya igoro bibekire n'abanyankongo ko rwensemeye ntwege nteko rukolgira abana bakomyoka gaga abana abakibara abange bari school mbanyare gukora buya banyare ko bwatu buya banyare ko rendu buya emyake mekere mutwe inzugo cha kugwikana ndase michecho ya no igana tegete gocha kurigere lindore na abana aba guna bakomyoka imba igeteke wango keria kya kimya taifa guna bagusito bwaterane tunyari ko mukimichezo yetu ya athletics ababuyi ko rwa mamerenio a nationals Nairobi nigo barairurukia bendera ya Kenya ase chimbero cha Afrika chiraligani wensemo ya Mauritius omwakoyo aiga na segeti ya Kisii University asekombekerigia Athletics Kenya Kenya arakwariga amamerano a South Nyanza Athletics Championship ayua kolekana aiga gochore timiranyare kwenda asensemo ya Kasarani Stadium konyara gochora etimu eri ya junior category senior category era nyare gotenera orogongoro rwa South Nyanza asama mirani ya nationals akara segeti ya Kasarani Stadium gochora etimu eranyare ko represent ense ya Kenya imeyama amerano Africa araba sense ya Mauritius Kolipotere taseni kia Ndizi TV kurwa iga sensemo ya Kisii University elietaliane ndemo Steven ngwa bagati ya bali balenge sama merani ya liye sensemeri ya Kisii University andakana kwa tebe resi ya ulitukulia denge wikira yuko bana mbeye Mungu atangante seresi yao na kiwa tebe resi ya lenge na organization eseri tukelio ndike tangani ngote ya mbia mono ase county ite ya Kisii ko tubekera chimbere chikoba imiyete ya Gusii ikiagera na ucyari ku Rwanda kebagere mate ntonyara go qualify because of climatic condition but bakaba tubekera ri bali turi ya Gusii nto abete zokora chimbere chino gwatebire gali Kisii campus but tukaba to goba to goitoma sana
nonye yaringa emechando meke egekiagera emechando ero yanya kobora egetii kiaringa amache nakina gotenga ebitii baise gotorosirie ebitii ime yagusi ntobe tokonyara gotwara ase togotraineri buna gwaroche egetii keria igo nare kominyokerera line 4 ntakere kominyokerera line 1 nonye time nchigocha lakini natemete nkaba kinkobeka 42 25 30 ase 10 kilometer 42 minutes 10 kilometers ogotara gwoka ogotara gweka 42 minutes 25 seconds and 30 microseconds igose jinsi echo ase race walking jinsi echi chiri chingie sana echibonekera okora ranking nense nabo konyora ninda asigete igo eye are koroking ana ari gotumeka line 1 nabo nari gocha na 39 gose 40 something igo amayana ari motu nimanyete gali stokoji Nairobi e competition ne chiko benkong ekiagera igente getanganire ko batenga ngeringa mbono na graduate kwenda senior category konye kona alinge junior but bono umwaka una na graduate kwenda senior category my first race kwenda junior senior category yarenge Oman a world race walking challenge ne yunabete number 43 out of 85 nonye timbu etimedo ende yonskuruo ninyi ngogete as a performance na beti ngokora excellent walk ekingingo tebe excellent walk na beti kingo walk biya among balitwa kominyoka na barabu 85 nkaba kingo walk biya ntabu ati mistake tinge iri card ende yons nkaba kingo we ka kombe carries walking the best performance otari kominyoka ogo walk rules chijidageri eba bete bagotumika rules chirichia omongwana naro kaminyokira walking race kare orukuru ku Perez koru Ecuador nere ba bete bagotumika chimbu chia enjira ari gotara lakini bona chimbu chia na chiko chakaba chiko tumekwa kor ki example ku chisabandi igo bono koru Kenya ga igene nje ningogete no ya even Africa ngima bari bare ngoro bago gete sane kere ngaye ko kombe kirikia ba tito den kai ndojo mu Africa minto ma nero nyorege kombe koru geiga igo Africa we are strong tuli tese kwa gwe chance bune jiga to beto kogenda nimanyete nga guchimutu gaiga ntobe to kubua chimedo chire chinene ndake Dominic tora kwanira mangi igoro ya championship chia Nairobi chira nyare korekana gochiomo tinyo guna gochikoranga ite wiki ose wiki yende gochigocha andake na kiora nyare kwanira igoro ya obwa organization ya renga chire chirikinde na ngwa barengo rito kuri mukara buna abana bake bagwetuma mono mono kuruchi kambi buna ekambi ya keveresie kambi ya kiende bari gwetuma mono sana na kiora tebigoro yebiegwa na organization ndiri tukuri races chinde njeri tangani ngwa kera bari mu ba school jete cha kusimbia mono ase Nyanza region esiyabeta ntete ngotebinga omwalimu naroro kuru ali school yale kuru kumugonga oyo kuru ku Mr. Njonga na bete kako konya abana bange sana oyoro oyo mogo nondo ime kiagera to chitenere Ivory Coast West Africa kumaite Ivory Coast ni soboga Didier Drogba yo gakira mupira ndo bete to kotara gali ande gali nona achite nkabwa e gold koruoro ngata ko the defending champion ya Africa under 20 so kingu graduate kwenda senior igona abwe gold ne gold yekera nanye bwete kwende yane progression yane mungine gasene ko koraki ko chabuya egento ngoteba nkiringa gusiye ito ne butu bwata abali bwa maite talent na ende maite kuna cha talent egona ari ko soba chi principle chia the teachers chire abana umwana uli onde bwensi ubwate talent neba no mupira neba no gotenga neba ne poem neba ne gymnastic abanyare abali mu bali baro banyare kubasira asiba konyara nechi county buna chiacha ingosaba bali bago chikosoa ekiagera umwaka wento bwato obochorwe chikura buli burabe bogochoru ngosaba bali bago chikosoa obisi banyare gusira chi talent chitu chia kurusi kiagera gusi nero the origin of the champion ekera basikisi bako tebanga Eldoret is the home of the champion intuku sige to kwende ko teba gusi is the origin of the champion inkingo teberego aba gusi no ba chagete chimbero inyore nyanti kama yoro yokule nero chagete kuminyoka chimbero baba sati baba nyamao isekiri nyamao ntubwata bamnyoki abange chakiri ni maranga ntubwata bamnyoki abange balinga bakongo oroche babo biri no bara nonde igandikiti ntubwate baba bunda bali bakuruta magena
aye kurugusho ama ntubwata abamyoki ntubwata abaki mupira baba mutego egento ngosaba abaraya bato bagochorwa se birugebi bachorre muna chi minister ba sports ngosaba banyare gututarira munanje bantarire bambori ekiagera nabo ranyora ndima etaba myoki abange baro babwate talent lakini batabwate support elinde nabo ngo bateyo mu myoki naro regali linda konyo myoki kera orankonye gekoroto njeno egende ketanga ni njon konye gekoroto ne yanga ngutraineri ngoli yebesa tali rasi mongebesa ekiagera kero kongebesa ikotorankonye ebesa ina atumikire yairi ekororange gekoroto ongene yanga ngutraineria egonda agokebye mono ngwakera nyasaye ngambia mono ase county ya Nyamira na bete kingo Somali school ya Kiendege Talent Academy kor form 1 paka form 4 arino na somere school yani lakini support na nyari to konyora kuru Kiendege ali ego yare ngenene kuru ground ni ego kia itabete nga ntubwate abaminyokiga tokaba to kutrain gali Kiendege tokaba to kutware toka support gusana ege to support gwa anda egavana yare ngoro oyo uri kurukwa nere oyo bete ka gusira nyagarama na bete ka kotokonya sana agatorentera chianga chiko train ne bikoroto naenda akabaga ko igore talent at least bali tutaga konyora chibasi choko soma na ndio tukasoma school tukakura andake ndigitini maitewa kwanira mangana ya serikali ekira kolere kotara gusira ebiego byechigosoria igasorongo rwagusi kuronde bono ni maiteti myaro saitu gukurwali sense meri ya Kisii University no weta mamerene nsemo ya Nairobi na nechiga kya uchintanga ni mono ko basa nsemo ya senior category kana gwetie machinsa chia kompeta chiri chia senior category bande inkirioga ndetewa kwara kwena kivuna guchikuti mona barabu na bado ene kivuna ndigiti ulitomaite njete te kotebiga chance ina abiri nkonyora nara abiri ngonyora chi chance tindiko chitika iko egongo ngangana njineki nganganizi egongo ngangana mpaka nimbu nonye no lyumbwa umanyanga amaene nonye namubwa omuntu no mokongo tali ngango chikuita ngabono mbwe iko tigango tebinga onye ke gwakwa eta na ite ngomwa metera barabu na bachiba kongo naki egongo kwa mana barabu mpaka ngoli kiagera ni manyete nga obuyamboro abagusiba minto bali bonsi bibayate ko baba go to ligiriga iga igendo ko batenekega abana bali bwate talent most ya bible bali babwata abana bali bwate talent tigabanya ale bako bako so support is bako nyara at least abagusisi bali usigige itoke manyekanete une background ya matoke no aguru amatoka mange no aguru kusia kaki anya kwa ngumire bara ali kingwanda walking race kapara tako deba ngoya ko daraiga ndera katoka kwanye ko konya katoka no nga kamondi ekonda wakire ngambi yamono nekere kwa nkonye njitin kwe igobona matoke ndubwate na matoko manya matoke naro instant energy matoke tubwate mbisinto bwate ibi tubire bire bwo konyo mumnyoki tari nyomo ebesa ko mokonya litoke mokonya ikuru tonyo ko bwate nimada ko tukwana na yo amange kera ko na gosira abali bago kina ise chigosori andake nimaite musiba abana ko na ise chiskuru ensemo yako ira na wone se tam yeyo ko bwate asamana ya primary na secondary school aba bwatani bose chikoches ko ensemo ya gusi mbali gani tournament ya bene koletange amo chi junior chi special school ya Nyanchwa boys kwena kibuna ngonya na bale koja utwaro bwa meri borovia na kwari ne tioro bote je toro sange tugolokora domekiri jate birangere viaye igore okinia biegwe bike ekere chiskuru chigosie kwa senge ncheru sentambe buna bono iga niga abana bagotora chinga kichintambe chogotimoka eyuni goerero mo bwaba orokia benko yogose coaches ime county ya Kisii kwarigania amameranyo ya abana inse myaka 15 au baumera na imegetigie skuru ya Nyanchwa boys ipire skuru njatene nenga kintambe sana ona skuru mbaga chezire na ntoba opportunities inkaga ona mpira te baraka ndonse team chengo chachi mwanto twara junior teams ona ga gusi most teams yipati junior teams kine chiri chiagu siengima tobate team koroga ga bogere mate chinde nchire ko chimosocho mate kruwe town manchiro na kurujogo. Our major aim no to make sure kwamba talent ya abana aba nere nurtured ekiagera
kategori yabereye bakonye baisika. Kwa majina ni Alvan Ogoti na hapa kwa timu nachezea Kisii All Stars. Tumeexploit hapa talents nyingi na kategori yetu tunacheza kuna under 15, under 13 hadi under 10 iko. Aba murabaikageti nigo betoma kianda ge ikomia seba bwatogo semeribuna weteremero beribune yeige kubari bagari okorokie biegwa byabo mbanyare gwetoma na goike birengo bya igoro buna bagosori bari bachire nkuma. Tumejuana na kama kuna matimu zingine huko nje tunataka kuitisha mafriendly tucheze na wao. Tayari tumeona vijana wameonyesha ubabe wao katika uwanja wa kucheza. Aba bwatani bekigosori basabirwa ikanga bagosori gwetera kubali bagari okorokie biegwa byabo kubasemia na kubasomi chimbu chingi ya. Ningependa kushukuru hao ambao waliweza kuweka hii tournament ambayo imeweza kutusaidia kukuza hii talenti ya watoto wadogo. Kuna watu wengi huko nje wako na talent lakini hawajakuja hapa, hawajajua venye ball inachezwa. So wakuje tu tuungane na sisi sote tucheze game. Tukiendelea hapa kucheza naona tutafika hata huko majuu kama kuna mtu huko anataka kutusponsor. Ngaki entambe abana bakembaranyara kwa guri bari kunyara kora kiebiyegwa byabo na keremero ibune yakoretwa ase binyoro yakone kibona buna abana babake kone kibale buna bali abanene barorora ase binyoro buna abahorokia baba street kolero aiga kwa gwata baroko bokora kuririe byegwa biri babwate esekerenga kikonyara ko birera na konyara ko bikini kulipotire taseni Kiandizi TV kurwa aiga segeti Kyanyanchwa Boys elietaliane ndemo Steven andake jiro chigosori chia back to school charigani we sabana wate myake mikobuna serongo rwa gusi ndobwate talent academies tirichibwate equipment yakonyara kwegwe ntubiri byansi biganeri andake to chikokolere nsemeto abwate naye ibengere byo byo muri gore yenchere ya bene turakinie byegwa bune ebina bebane asenko yo junior sense moye chimbero inki turakole boronge irinetara gukinie byegwe ugurire se kamereri inche amayena nyasaye egentungwa kira nyasaye ngambia mono ase county eri to ya Kisii ne Nyanza ngima mbaba Athletics Kenya mbaba bakuigora chikambi chiri under 20 onyoro mwaka wento bwa under 20 era alikali Colombia lisinta 2015 under 20 ne Kenya nere echa yarenge champion nere yabwete chimedo chinyinge ese under 20 yaeta igobono nende Kenya ne bwateri baga niyo kuira bamiliki abange ororo kuwakilisha nsi yetu ya Kenya na kioro chiba igurira chikambi alikia ndege imeyanyamira bakaigure kambi gusige ya Kisii County bakaigure kambi alikeberesi na buruma ichiri chikambi chinchole cheguru gusiga chiko support ya bana bali babwate under 20 bakunyara bakominyoka bakobika chisa chichitagire igo nganto ko bwata bagusi onyori gusige nganto bwate long distance na bakongubali na short distance no kuruta mangana matimu na magenaya aba gusi baraba kongo igonga nimete nga kulingana ne training yeba bere bakora nimete nga lero nali baja baru orochi kambi kulingana ne training yeba bere bakora na abana bali tubwate to minute nga naba kongo bali at least kiba maete nga lero naende ese chimbero shortcut teyo mangana nga usenga no gutumika mali yoga ya kumenta chingu ebiro bimbi akanetwe oyo ko baga kunyara gutumika nabwate kitambo kirako akuimukirigo igobondi gentongo bate yabana bali bande bali babwate sports bali baswa chikambi echi bali bachaka chimbere echiga training nero eki kyo kuigo randoms shortcut teyo naende ngwakira Athletics Kenya ngambi yamono asokuto yube kuigorera chikambi echiga at least abana bali bwate talent bali gocha kubera isikubo saigo andaku mwana araenda chikuibege entonyoroka gweitwa kabwate talent abwente konye tumika asigete at least bono mbabe kwamo bagashebirengera igo bono mbabe kiro bongo bo readinga chimbiro nchiro chiri mutu babwente ko bono no yo guchigwira ne school na mete ngai training ikakole na ende ngo sababa ali mu bali abana baba bagenda chi talent nini training camp baba yamba baga abana oli baba bagu train ekiyagera o train rero mambio beto train
okoira na zero igita kiro mwana onyaka gutrain atrain kera rituko na ende school nimete school te yere ntaka school chibesa nchiro chi activity fee at least abaibuli abalimu basirane na abaibuli bagurira abana bikoroto abana irinde banyare kominyoka tonyare kwimukia talent ya gusi Dominic ni maita ibine birangeria biya kone kibina ngo kini tole na gusira chigoso lya sorongo rwa gusikwa amabaga bene abana gusebye kwa biri ebike kunyara gukina wonto gochiko korengana yawo yo mweli ingikiryo ko promise Kenya imerese ya walking race sama tukagocha okolire kamera ile mbiya mono asogo ntegerera litukolya lero nende mbiya mono ase TV ito ya Ndizi TV asoko ndeta gaiga live elinde nyare go share amangana mbwate kuchisawa abamintu bali banyarete ko bakundiriri injige ntongo batebya ebikombe bimoro chibire gaiga ebine bikombe na bereki nkominyoka kinkobwa nimbwate soya award nende nimbwate even a gold nimbwate enere bronze na beteki nkobwa 118 that is my first medal na bago yojara kobero ke mwache bali anyare ko that is my first medal ebile bikombe na bereki nkobwa ekenege kombe na beteki nkobwa the most promising boy of the year 2020 na ende enere medal na beteki nkobwa a bronze medal ne medal yende nere gaiga a year gold medal. This is a gold medal nero ne ya maana igonga kingo graduate kwenda senior ene gold na beteki nkobwa igonga na bereki nkobwa ne bingi na bereki nkobwa ebintara ntare kunyara kolenta giga byonsi nale kunyara ko birenda singenje yechinsa egento na nyare kuba kingo promise aba gusiba minto simule egente ketanga ninkuba saba monsa bere ikiagera ebigoche ne bingi bire chinjira ne bigoche ne bingi bire chipara monsa bere ikiagera asetokurwa na makongu naro lakini monsa bere ikiagera nimaetenga talent ya walking race ne nkongu na ende netagete otrain mono na bere kingo train na train mono korundu homan ninde na matumaini nga usiye ito asere boniga nere in good position obiri ngware binta korali Istanbul na inje ningo nta kore byago korere igonga egongo ndonte tuko baene ngeringa ali kitoko chikogenda ali ya Africa Championship kitoko chikwanda kwanza try ya National Championship ninde na matumaini nga omwako na kore training naende ninchikoba kinkoba top 3 ase bali bako nyara bako kuchoru nenje mboyo mo ekerenda aboyo mo bose bali top 3 ali kinkwenda Africa Championship ali tali ko tengangucha ali ego toko chikungangana na bali ba minto ba to abere to kuchoru na barabu elinde to be teamwork to win any medal kuruoro na be kinko win kuruo. That is my first senior category naende any medal na nyali kumbua kuruoro nonye Kenya na bai wanjanga no mokongware naende ndigiti ne oli na atigara ko oli naende ko chimutu chi Olympics ko chikoba no even World Championship nimbe kinko buera Kenya a medal kiagera any medal as a race walking any medal in any race ni anjire Kenya. Mbia mona and all the best in your career. Asante sana. Mwanchema Dominic ndikitia ko bana onye ele no biri onyarire kubuga ere ningo tanyara ko bwerensi yake na nje kubuli na ki onye Dominic ndikitiga kubuga nje ningo tengene kibana nagote birivu na Dominic ndikiti onyarire gukora mu nsemo ya Nairobi na nsemo ya Mauritius kerebara atwale ama ngayade merani ali Africa kora kibana bibas pingo nyara biro korekana ese omurubiri obwechigosoli turanda so mutimo kumwe to koirana wandere ya mangana a Europe ngo ya Europe inki korekanide kano na Manchester gwikoru na Arsenal ingi gena ndagia korekanide ase bithi awensemo ya Europe to endale mutimo komo keigo
cia bwe television ya Ndizi TV nigo tugugwakira mbia muno asuko genderera guturigereria butambe bono TV ya una mbeyemo yumuno bweke gusie nige gukuburia kujiakire kura asichia awards cha Communication Authority kuza awards umwaka w'ikiri bwibere nemero ngebere nebere rike SMS kerieta kuza na kuyituma guchia senamba eyemo isano nemo enoti eyemo urike county okurwa Kisi gusenyamira na boigo county ndeyonsi asogo tonyora kurwa rika Ndizi TV bune television bwanchete ase kategoria free to air television station Ndizi TV obwansu ubwomugusi nigo tugendrete kogendebirengo byigoro mono aya antivirus inge kabono kare gosoma bono ya ni gaseti kare gosoma ya so online ga burgerie bintu swabo sa Ndizi TV ne bintu biro Ndizi TV ya ngo mungainore tari Ndizi TV Ndizi TV News sacha Ndizi TV News